Ya, Manto. Maksud aku tu, Manto, kau tu lanang. Bisa bermobil, jangan cak bos terus kalau pergi dengan aku ni disopiri terus, eh. Bagaimana lah menurut kamu, eh? Kesel lah punya kawan yang cak ini. Lanang belagak. Dak pacak bermobil, ya Allah dah. Iya. Gas besok, besok. Astagfirullahaladzim. Melok lah kursus anu. Di bengkel. Biar kelar dulu di bengkel. Dak, ini apa? Kita mau ke tempat Umi. Ini Pak Umi kita diundang. Umi open house Lebaran. Iya. Umi nak ngasih THR kami segepok je nanti. Amin. Umi ini adalah salah satu wong kayo lamo di Palembang. Ya, benar. Wong kayo lamo, duit banyak, utang dak katik. Kalau dak salah aset rumah dia tu ada sekitar 50 ikok, eh. Lah bikin kompleks rumah langsung.